Edi ming marung gonyong malah nyong ora mangkat tadi. Oh, Bisa apa? kajaku pacar, anaknya Biono sih. Anaknya siapa? Biono, Oh, nah. lu si semili kiti. Oh, sebetang ketuluka. Hah, tuh, mana deh. Oh, roh. Betul bang. Oh, orang ngaco, yakin. Oke, kasir. Kena bosek yang bayakin. Kamu buat bosek kayak no. Alah. Nah, bodem gang lah, dekek nganas sire ini lagi bodem. Kayak kaki-kaki yakin. Lambungnya kayak ular. Dekek ngapa-ngapa